Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve co co cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh haꞈ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ iꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'aoˍ maˍ daꞈ-a ve k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, ngaˬ ve awˬ lawn chi sehˉ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ aˉ nyi hkawꞈ htaˇ le, aˉ nyi hkawꞈ nuˉ awˬ ciˉ haiˇ, ngaˬ nyi paˍ geh ca k'awꞈ chehˇ htaˇ, oˇ htaˇ haw jaˇ chiˇ jaˇ htaˇ ha pa awˇ maˬ htaˇ le, teˇ haˉ htaˇ ngaˬ awˬ to ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve taˇ hkiˇ hawˉ lo le, mvuhˇ htiˇ hpawˇ nyiˇ naˍ riˍ hk'e ceh gaˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ meh ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve meh ngaˬ ve awˬ to chi tawˆ-e ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to chi tawˆ-e leh, ngaˬ awˬ to chi meh tawˆ-e ve meh ngaˬ awˬ to maˇ hpiˇ kaˬ lawˬ le. Ngaˬ meh tawˆ-e leh oˇ, ngaˬ luˇ hki paˇ awˬ hoˉ a leh luˇ hki yuˬ ciˇ a leh ngaˬ ve awˬ to zuhꞈ chehˇ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ to chi mawˇ hk'aˇ kuˉ a leh kawꞈ-e te leh zuhꞈ chehˇ lawˬ le. Uˉ geh kuˉ zuhꞈ tuˬ oˇ ve kuˉ a leh kawꞈ-e te leh zuhꞈ chehˇ lawˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve ngaˬ ve awˬ ha ngaˬ hk'a dehꞈ nyi-a leh, ngaˬ chi tawˆ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ chi tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ hoˉ a kaꞈ yehˬ miˉ hk'aw kaꞈ tawˆ-e gaˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ miˉ hk'aw kaꞈ tawˆ-e gaˬ leh, oˇ ngaˬ nyi paˍ g'aˆ hk'awˇ ehˉ te-a laˇ ve yoˬ le. G'aˆ hk'awˇ ehˉ te-a ve oˇ ve paˇ, yehˬ hkuiˉ deh teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ paˇ hoˉ chehˇ ve meh, ngaˬ nyi paˍ meh aˉ poꞈ maˇ deh deh te leh, haˍ hpaˇ laˆ haˍ oˇ naˬ hkehꞈ hk'e ceh te ve veuꞈ leh, laꞈ sheh hkuˇ awˬ cawˬ aˉ poꞈ veuꞈ kaˇ kuˉ a leh tawˆ la tuˬ lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi ngaˬ nyi paˍ na nyi ve le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aw k'ai te le k'oˆ piˇ leh, yawˇ mawˇ ti mi ca nyi leh iˉ kaˆ ca hehnˇ-a te ve k'oˆ leh mawˇ yaꞈ-e ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ meh ngaˬ nyi paˍ yehˬ-oˬ, bon yehˬ hawˉ te leh le, ngaˬ meh ngaˬ nyi paˍ mawˇ yaꞈ-e leh ngaˬ mawˇ hpeuꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve yoˬ le. Mawˇ hpeuꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˉ bon yehˬ awˬ hk'oˆ laꞈ ka ha hpuˉ-e te leh, laꞈ ka ha lonˉ teˇ maˬ yaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Laꞈ ka ha lonˉ nawˇ ve aꞈ mawˬ leh nawˇ ve aꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ k'oˆ leh ponˬ yaꞈ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ to aꞈ nyi ve tiˉ k'o maˇ shiˍ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ aꞈ maˇ shiˍ le. Oˉ k'oˍ aꞈ nyi ve maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ hawˉ hk'aˆ ve k'o, hawˉ hk'aˆ ve oˉ k'oˍ, oˇ hk'e te, hawˉ hk'aˆ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh te-a ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma k'o oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh te leh, oˉ k'oˍ mvuh naˆ tawˉ leh hpehˇ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh aˉ poꞈ veuꞈ kaˇ k'o hpuˉ-e te leh, tawˍ laꞈ kuˉ kaꞈ hpuˉ ehˍ te leh puˬ yaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve mawˬ leh ngaˬ chi hk'a dehꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'a dehꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve puˬ yaꞈ la leh, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ mawˬ ve teˇ g'aˇ k'o, aˉ poꞈ chi awˬ hk'aw ve nyiˉ ehˍ ve deh leh, chi laꞈ kanˉ ha ve oˇ ve hpaˍ nawˉ ehˍ ve haˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te teˇ g'aˇ k'o, hpuˉ ehˍ cawˬ ve yoˬ le. Hpuˉ ehˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ chi Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ leh laꞈ sheh nyiˇ paˉ chiˇ taˆ leh, g'aˇ hteꞈ ku ve le. Ngaˬ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ leh, ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'ai ca laˇ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ k'ai ca laˇ k'oˆ leh ngaˬ g'aˇ hteꞈ ku ve. Oˇ hk'e te ve aˬ, oˇ aˉ poꞈ nyiˉ ehˍ paˇ awˬ chaw teˇ g'aˇ huˉ a lawˬ le. Oˇ ve hpaˇ ngaˬ paˉ hpawˇ peuˬ a laˇ leh k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ meh Peˍtruˆ meh ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ a leh oˇ paˉ hpawˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi k'ai gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ kuˬ a leh, oˇ aˉ poꞈ hpuˉ ehˍ geh kaꞈ teˇ g'aˇ huˉ a lawˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hpawˇ peˬ leh, k'awꞈ hpawˇ peˬ laˇ leh ngaˬ nyi a leh k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ meh lehˬ Yoˇhanˬ meh ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ liꞈ hkawˇ bawꞈ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh, hpeˆ hkaw lo, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ chi yoˬ k'oˆ a leh oˇ paˉ hpawˇ k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh mvuhˇ awˬ yaꞈ e ve, a loˬ, ngaˬ k'ai gaˇ jaˇ le, nyi ma haꞈ jaˇ, ngaˬ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ, g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve. G'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ leh oˇ hk'e te chehˇ meh ngaˬ nyi paˍ k'awꞈ la lawˬ le. Ngaˬ nyi paˍ k'awꞈ la leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a sheh htaˇ nuˇ awˬ mvuhˇ naw ma chiˇ nyi a laˇ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ nyi paˍ chi yawˇ chiˇ nyi ve yoˬ ehˍ k'oˆ laˇ le. A ma mawˬ le k'oˆ piˇ leh laꞈ ka ha mawˬ k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh a ma mawˬ le k'oˆ leh ngaˬ chi k'awꞈ na piˇ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve laꞈ ka ha ceh mawˬ ve, ngaˬ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ leh aˉ poꞈ ve kaˇ tsuhˇ chehˇ leh maˇ mawˬ maˇ g'a chiˇ nyi leh laꞈ ka ha ceh mawˬ ve k'oˆ laˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ meh ngaˬ awˬ to meh chiˇ ehˍ k'awꞈ nawˇ la ve yoˬ le. Chiˇ ehˍ k'awꞈ nawˇ la ve, a sheh htaˇ ngaˬ tawˆ e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ tawˆ e leh oˇ hoˉ a leh ngaˬ nyi ve ngaˬ awˬ to k'awꞈ te leh g'oꞈ paˍ paˉ hpawˇ yaꞈ ve, oˇ geh kuˉ yaꞈ leh kuˉ a leh oˇ g'oꞈ paˍ paˉ hpawˇ pehꞈ leh zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ lawˬ le. A sheh htaˇ nyi aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ te zuhꞈ chehˇ lawˬ. Chiˇ ehˍ nawˬ la leh hk'e te ngaˬ chi dawˇ ve, a ma te Yeˍsuˆ nuˇ teˇ hpaˍ meh, chaw nuˇ teˇ hpaˍ meh ngaˬ liꞈ hkawˇ bawꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ ve nehˬ naˍ dawˇ ve le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ, shu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na gaˇ awˬ nehˬ awˬ dawˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ k'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ. Liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ shu hk'e le mi a leh k'a maˇ g'a, hoˉ a leh k'a kaꞈ k'a maˇ g'a, zuhꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na gaˇ hehˉ dawˇ ve le. Ngaˬ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ leh ngaˬ chi, liꞈ hkawˇ maˇ k'a awˬ dawˇ naˉ ne le. Liꞈ hkawˇ maˇ te, liꞈ hkawˇ te, liꞈ hkawˇ bawꞈ leh liꞈ hkawˇ te kaꞈ htaˇ po ca te maˇ gaˬ dawˇ naˉ ne. Nawˬ awˬ bon yehˬ ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ gaˬ, ngaˬ htaˇ po ca te maˇ gaˬ dawˇ naˉ ne. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi oˇ ve htaw la shaꞈ shaˉ yaꞈ g'a laˇ k'o, bon hkawˇ ve loꞈ ke loꞈ ke leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ ve oˇ ve loꞈ ke leh ngaˬ hpawnˬ na chehˇ leh le teˇ shawˉ teˇ shawˉ tehꞈ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon maˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o Liꞈ hpu g'awˇ k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ k'o Liꞈ hpu g'awˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ dawˇ cheˆ ve naˉ ne, Liꞈ hpu g'awˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ dawˇ naˉ ne, ngaˬ Liꞈ hpu g'awˇ ve yoˬ dawˇ naˉ ne. Oˇ hk'e dawˇ aˉ leh ngaˬ chi mvuhˇ pawˆ la leh tu la leh, loˇ hk'e hkawˇ taˇ leh oˇ hawˇ naˉ hk'aw k'ai aˉ leh mvuhˇ ngaˬ nyi paˍ miˇ ma awˬ chiˇ te chehˇ kuiˬ awˬ k'ai ve yoˬ le. Mvuhˇ awˬ chiˇ te chehˇ kuiˬ awˬ k'ai ve ngaˬ viˉ paˍ mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ hkaˆ chehˇ a ve kaꞈ ca guiˇ la chehˇ lawˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ nyi paˍ miˇ ma awˬ chiˇ te chehˇ lawˬ le. Hk'e te yawˇ hiˉ nehˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hiˉ nehˬ aˬ miˍ haˉ ngaˬ kuˬ ve maˇ kaˇ leh a k'oˆ piˇ le. Ngaˬ kuˬ jaˇ vaˬ, ngaˬ kuˬ ve maˇ kaˇ leh nawˬ hiˉ nehˬ k'oˆ piˇ le. Maˇ kaˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ nyi paˍ miˇ ma maˇ kaˇ hk'e te kaˇ, yehˬ miˉ hk'oˆ a ve, yehˬ miˉ nyiˇ htaiˍ hk'oˆ a ve hk'e te kaˇ k'oˆ laˇ le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ aˉ leh k'oꞈ e leh nawˬ caˇ leh, ngaˬ kaꞈ taˆ e leh Liꞈ hpu g'aw chehˇ yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hkiˉ peuˬ liꞈ taˍ g'aw ve, ka naˉ iˍ ve 50 hkeh ceh tiˉ g'a g'aw ve yoˬ le. Ka naˉ iˍ ve 50 hkeh ceh tiˉ g'a g'aw ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ meh cawˇ ca geˇ la ve yoˬ. Teˇ nyi hk'awꞈ nyi cawˇ hehˉ, meh cawˇ ca geˇ la leh meh cawˇ chi piˇ htawˇ cheˇ leh oˇ awˬ g'uˇ pa paˇ awˬ teh leh, oˇ miˬ aˬ leh ngaˬ geh naꞈ uˉ te aˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ le. Oˇ teˇ nyi hk'e te yawˇ piˇ htawˇ ma chi tehꞈ aˉ lawˬ le. Piˇ htawˇ oˇ tehꞈ aˉ leh k'oꞈ e leh hk'e te leh, ngaˬ meh taˇ hkiˇ hawˉ lo teˇ haˉ lehˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ hpiˇ kaꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Taˇ hkiˇ hawˉ lo ngaˬ yaꞈ chehˇ ve meh a pi ku teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ hk'a shuˍ yoˬ yoˬ teˇ haˉ hk'aˬ le. A pi ku chi meh loꞈ la ve, yehˬ miˉ maˇ hpaw hpaw e kaꞈ loꞈ la ve k'oˆ ma le juˇ hpiꞈ htawꞈ leh ngaˬ mawˬ, a pi ma chi meh ngaˬ mawˬ jaw mawˬ jaw k'oˆ ve hk'e te ngaˬ tawˇ maˇ g'a k'oˆ ma le. Hk'e te leh laˬ leh, juˇ hpiꞈ htawꞈ leh oˇ piˇ htawˇ hk'oˆ juˇ hpiꞈ chi hk'e te htawꞈ leh miˬ aˬ leh, ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ pa geh gaˬ chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa geh gaˬ chehˇ awˬ mehˍ, nawˬ liꞈ hkawˇ ka ve awˬ pa na chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o le. Tehꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, A pi-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ pa na le k'oˆ piˇ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ nehˉ maˇ na gaˇ ve awˬ pa awˬ ngaˬ liꞈ hkawˇ maˇ na gaˇ hehˉ neˬ k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve ma le. Maˇ heˆ, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ le. Nawˬ liꞈ hkawˇ awˬ pa geh gaˬ chehˇ awˬ, awˬ pa na chehˇ awˬ k'oˆ laˇ le hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ hehˉ neˬ a pi-oˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ te ve awˬ shu yuˬ hk'e le, miˬ aˬ leh ka ve kaꞈ maˇ heˆ, huˉ aˬ leh ka ve kaꞈ maˇ heˆ, yaꞈ leh liꞈ hkawˇ te ve chi hk'e ve k'awꞈ hk'aw g'a maˇ daꞈ ve awˬ, shu maˇ na gaˇ neˬ awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ daꞈ ve chi hk'e ve awˬ shu maˇ na gaˇ neˬ k'oˆ piˇ ve, chaw yaˇ kaꞈ maˇ na gaˇ ve awˬ pa kaꞈ maˇ na hehˉ neˬ k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ k'oˆ laˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ, maˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ le. Awˬ pa lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ ve, awˬ pa lehˬ nawˬ ve nyi ma nyi ve mehˍ k'oˆ laˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ leh, awˬ hk'awˇ daꞈ leh kehˇ ka puiˉ ve oˇ hk'e ve htaꞈ ceh tiˉ na gaˇ ve nyi gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ miˇ-oˬ, awˬ pa lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Awˬ pa lehˬ nyi ma nyi ve mehˍ k'oˆ laˇ le hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, A pi-oˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh htaˇ po kaꞈ ca te maˇ gaˬ, bon yehˬ kaꞈ ngaˬ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ g'aꞈ hpiˇ ka chehˇ ve awˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te ngaˬ htaw la shaꞈ shaˉ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, htaw la shaꞈ ve htuˉ hk'aw kaꞈ to te le neˉ yuˬ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma le hk'e te, a pi chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ le, do te le nawˬ taˇ dawˇ haꞈ k'oˆ laˇ le. Do te le awˬ pa dawˇ nyi laˇ peuˬ k'oˆ laˇ leh, a pi chi juˇ hpiꞈ htawꞈ leh k'awꞈ k'awꞈ te leh tawˆ e ve yoˬ le. Oˇ teˇ haˉ ngaˬ oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve, oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve awˬ lawn, awˬ viˉ awˬ nyi a kaꞈ ngaˬ shaˉ hkiˉ chi hk'e te leh hk'aˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui suh k'o, ngaˬ hui chi awˬ to suh ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi tawˆ e ve law mehˍ le, awˬ to tehˬ tehˬ tawˆ e law mehˍ, awˬ g'uiˬ k'oˆ kehˉ baˬ law ve, awˬ g'uiˬ k'oˆ ve kehˉ ma le, awˬ g'uiˬ k'oˆ tehˬ aˉ ve law mehˍ le, ngaˬ hui ve awˬ to pi chi tawˆ e law mehˍ le. Ngaˬ oˇ teˇ haˉ shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, dawˇ haꞈ tuˬ maˇ loˍ law mehˍ. Ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mvuhˇ hpe lo paˍ laˬ tiˉ shu mvuhˇ miˬ lo g'a k'ai tuˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'aoˍ maˍ daꞈ-a ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-a ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ chi shaˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Te leh ngaˬ Liꞈ hpu teˇ taw nyiˇ taw ehˉ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ taw, naˍ baˬ teˇ teˇ taw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 8 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 8 maˬ ka naˆ ehˉ 11, ka naˆ ehˉ 11 yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ taw teˇ taw k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 6 maˬ, ka naˆ ehˉ 1 leh 2 hk'e ceh yoˬ le. Ngaˬ hk'a dehꞈ, Liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ mehˆ maˇ daꞈ leh hk'a dehꞈ g'aw maˇ g'a le. Hk'e kaꞈ taˇ na yaꞈ laˇ sheˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 8 maˬ, ka naˆ ehˉ 10 leh 11. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Liꞈ hpu chi awˬ tawn shiˍ gaˇ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 8 maˬ leh ka naˆ ehˉ 1 leh 11 hk'a gaˬ g'aw nyi le. Ngaˬ awˬ leh meuˇ lo 10 leh 11 hk'e ceh tiˉ g'aw ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hteˇ leh k'awꞈ te leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ hui hk'awꞈ k'ai peuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ leh laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 11, yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ k'ai loˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 6 maˬ, ka naˆ ehˉ 1 leh 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 1 te leh 2 maˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le? Awˬ bon maˇ la tuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ laˇ ce? Maˇ k'ai taˍ ce. Ka naˆ ehˉ 2 maˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpawˇ lo suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te hpehꞈ chehˇ tuˬ le ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ nyi htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ bon yehˬ lonˉ lo taˆ-e leh, bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le le, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haˉ chawˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ yuˬ leh nawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ geh k'ai leh nawˇ awˬ kawˉ ce lo teh taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, k'oˆ piˇ, Saˍ laꞈ-oˬ ce le, yaˇ miˇ ma chi haˉ chawˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Saˍ laꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le? Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o, haˉ chawˇ te ve chi hk'e ve, venˇbaˆ iˍ jaˇ ve chi hk'e ve, haˉ piˍ baˬ pehˍ tuˬ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, Yeˍsuˆ chi k'awꞈ-e te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo yawˇ laꞈ naw chi miˬ chaˇ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ chi oˇ hk'e te bvuhꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ g'aˇ hteꞈ na nyi ve ce le. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, Saˍ laꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ na leh, oˇ hk'e te leh Saˍ laꞈ Yeˍsuˆ chaw haˆ maˇ hto piˇ ce le. A ma te Yeˍsuˆ yawˇ haˆ maˇ hto piˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ hui hk'aˇ nyi ma, yawˇ hui hk'aˇ ngaˇ yawˇ hui venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ shiˍ piˇ dawˇ leh haˆ maˇ hto piˇ ve yoˬ ce le. Oˇ hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, yawˇ hui k'oˆ jaˇ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ hteˇ tuˬ k'awꞈ tu la leh le, k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ yuˬ tawˆ leh, awˉ lawn yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ haˉ piˍ baˬ pehˍ sheˍ k'oˆ piˇ ce le. Haˉ piˍ baˬ pehˍ sheˍ k'oˆ piˇ leh, oˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve baˬ pehˍ peuˬ k'o, chi yaˇ miˇ ma htaꞈ baˬ pehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ oˇ hk'e k'oˆ a laˇ leh, yawˇ hui kaꞈ tzuhˬ la-oˬ ve naˉ ne. Yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui kaꞈ tzuhˬ la-oˬ ve. Oˇ hk'e te leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ te leh liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoˉ chaw mawˇ htaˇ taˍ leh yaˇ nehˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˆ k'ai peuˬ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ hteˇ leh te leh k'awꞈ nyi htaˇ gaˬ ve awˬ, yaˇ miˇ ma leh Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ yaˇ miˇ ma oˇ awˬ kawˉ jeˬ awˬ huˉ a laˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ chi hteˇ tuˬ a leh k'oˆ piˇ ve le, Yaˇ miˇ-oˬ ce le, yawˇ hui hk'awꞈ k'ai peuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Hk'awꞈ k'ai peuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ leh laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ ce le. Ngaˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ k'ai loˬ ce le. Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ k'ai loˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ ve lehˬ, chi hk'e yoˬ ce. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kehˆ baˬ loˬ k'oˆ chehˇ ve ce. Nyi ma awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kehˆ baˬ taˉ leh nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ viꞈ deh loˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ chi hk'e te lo maˇ juˇ sheˍ htaˇ lehˬ le, ngaˬ kaꞈ ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a te ve le, ngaˬ hk'a te ve, ngaˬ hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ dawˇ a ve yoˬ le. Hk'e ve awˬ maˇ heˆ lawˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, ngaˬ oˇ ve bon hkawˇ hpaw na hpaw na leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ la leh, g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ jawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ ve venˇbaˆ ngaˬ k'awꞈ jawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'ai le le. Ngaˬ lehˬ a lo, venˇbaˆ oˇ ve dawˇ g'a htaˇ lehˬ le, hawˇ naˉ hk'aw k'ai kaꞈ ngaˬ chi ngaˬ awˬ to aꞈ beꞈ jaˇ ma le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ to, ngaˬ kaꞈ chaw nyi k'o chaw tehˬ tehˬ yoˬ dawˇ ve le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te leh nyi ma shiˍ shu aꞈ maˇ shuˍ ve leh naˍ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'a tiˉ te ve leh naˍ, dawˇ hk'a tiˉ dawˇ ve leh naˍ dawˇ ve le. Maˇ daꞈ ve tiˉ k'oˆ ve leh naˍ, maˇ daꞈ ve tiˉ te ve leh naˍ, ngaˬ chi kaꞈ jaˇ ve law. Miˬguiˬ hkawˇ chehˇ g'aꞈ chaw kaꞈ maˍ luˉ lawˬ dawˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ mehˆ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hawˇ naˉ k'ai kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ tcuh piˇ, ngaˬ oˇ hk'e te ve. Ngaˬ oˇ hk'e te leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ oˇ hk'e te venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ kaꞈ chi hk'e te leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yaw gaˇ-oˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceˬ htaꞈ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ le. Maˇ daꞈ ve nyi ma hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ la tcuh gaˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ nyi gaˇ-oˬ le. Ngaˬ chi hk'e te nyi venˇbaˆ chi hk'e te dawˇ hpfuhˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, ngaˬ awˬ caꞈ chi ve nyi ma hk'aw lo maˇ cawˬ law, maˇ cawˬ laˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma chi kaꞈ le, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve co ha kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi-oˬ le. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ dawˇ nyi-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi awˬ hawˉ lo k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le ce le. Awˬ bon g'a maˇ tuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ laˇ ce. Maˇ k'ai taˍ ce. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ na laˇ ve le. Ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ laˇ ce. Venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ le, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ngaˬ yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ te tcuh-oˬ k'oˆ chehˇ kaꞈ mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve mawꞈ k'oˆ hk'e te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ, yawˇ awˬ piˍ awˬ lawˬ hk'e le, tzuhˬ dawˬ laˇ shuˉ dawˬ laˇ, haˉ chawˇ haˉ paˇ te chehˇ sheˍ laˇ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ chehˇ sheˍ laˇ, awˬ shu mawˇ hkawˇ chehˇ sheˍ ve laˇ, Oˇ hk'e te maˇ daꞈ ve kanˉ te chehˇ sheˍ ve oˇ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve nyi ma maˇ dawˇ hpawˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ dawˇ hpawˇ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ dawˇ hpawˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpawˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ na la ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ le, maˇ chehˇ ca gaˇ ve yoˬ. Chaꞈ na jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ca ca cawˬ ve yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, k'oˆ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ hpawˇ suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te chehˇ hpehꞈ tuˬ le ce le, jehꞈ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ te chehˇ hpehꞈ tuˬ le le. Ngaˬ hui maˇ te taˍ le. A shu kaꞈ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'e le te maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui chaꞈ na la ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi gaˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ k'o le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'aoˍ daꞈ leh maˇ maˍ daꞈ, maˇ k'oˆ maˍ daꞈ chehˇ k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ na gaˇ ve le, bon hkawˇ na gaˇ ve, ka miˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve, chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ-oˬ kaꞈ, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ hk'e le ceh tiˉ te chehˇ sheˍ k'o, yawˇ ve kanˉ te hk'aˇ nyi ma, yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ g'aꞈ nyi a nyi le, kanˉ te hk'aˇ g'aꞈ nyi a nyi, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ maˇ dawˇ hpawˇ ve, oˇ ve aꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma awˬ piˍ htaꞈ kehˉ baˬ taˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veꞈ deh a yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naˆ piˇ-oˆ. A menˬ.